Ibandla lelibuke ukuthi-ke umthetho-ke uhlonishwe futhi utiphatse kahle-ke uma-ke usebenta kuyo-ke ibhola lapha-ke eveni laKangwane. I-Ethics Committee namhla-ke ithule bona-ke bantfu lekubhekekile ukuthi bangenele lona-ke likhetho lelubombo Football Regional Association. Kanti-ke lelikhetho leli litabanjwa mhla ka-8 August kuwo-ke umnyaka lesetulu khona-ke elibonjeni kuyo-ke indzawo letawumenyetelwa. Libandla-ke lithatha leli thuba ukuthi latise umhlaba ngalabo labakhethiwe. Ndawucala ngesigaba samgcinisihlalo lesi singu-chairman. Kulesigaba samgcinisihlalo labamkhethile wekuqala kube ngibabe Nicodemus Mashwama, wesibili kwaba nguSifiso Shabalala, wesithathu kwaba nguRichard Shoma. Kwathi-ke lo tabalisekela lamgcinisihlalo lesi singu-vice chairman labamkhombile bathi kutaba nguThokozani Shoma, umeyedwa-ke Thokozani Shoma. Kulabo-ke labamele emalunga lokusho ukuthi lebatawuhotelwa bangemalunga kuphumela abalishumi-nanye lo shuthi ngu-11. Wekuqala kube nguLucky Dlamini, walandzelwa nguLoyis Mandru, kwalandzelela Phumzile Dlamini, kwaba nguZolithini Nzimanze, kwalandzelela Sifiso Dlamini, kwaba nguPatrick Mkhatshwa, kwalandzelwa nguThokozani Pembe, kwase kuba nguSikhumbuzo Nkambule, lolandzelwe nguSimo Sikhonze, yena wasulandzelwa nguSolomon Mabila, wekugcina kube ngudumezweni Dlamini. Lokusho ukuthi bonke-ke laba ngilabamele lukhetho lwaselubombo Regional Football Association. Kugcizelelwe ukuthi bonke laba-ke labancunyiwe ukuthi-ke batalingenela leli khetho kude lokubhekekile emkhathini wabo ukuthi-ke akhangase kude-ke atawukhethwa kuleso sigaba-ke lakunconyelwe kuso. Ethindzabeni temsakato iMaswati Channel, ngingigeri Carlos Gnazandile Mpupane, sisembabane.